Yasmina, acu d ameslay-im ara ɣ-d-tiniḍ ass-a? Sɛiɣ aṭas ad t-id-iniɣ, umeɛna ad nečč ciṭ i wass nniḍen, xaṭer ssarameɣ, ssarameɣ, tout akka ad nettnejmaɛ merra merra. Tignatin am tigad-agi ur ttwattunt ara, ur ilaq ara ad ttwattunt. Akka i wen-d-nniɣ, sɛiɣ ayen ara d-iniɣ. Iɣib ayen akka i d-ihegga uqemmuc i wugmi-nneɣ ara d-iniɣ ass-agi, umeɛna ad d-iniɣ kra n temsal kan. Tamezwarut, ad wen-d-iniɣ tanemmirt akken tellam akk akka. Nhar-agi neɣ ass-agi ad t-nernu, am akken i qqaren, ass yifen ussan. Ma tmeyyi tasa d way turew. Nesɛa aṭas i nezmer ad t-neqdec, axaṭer mi ara taweḍ ɣer tasent am tagi, kul yiwen yeẓra acu i yezmer ad ixdem. Axir win ara ixedmen ciṭ ass-a, waya win ara t-iǧǧen i uzekka, neɣ axir win ara t-iǧǧen i uzekka, waya maḍi. Ssarameɣ aɣ-iwa Rebbi d ubrid iweqmen, axaṭer argaz-agi yemmuten aṭas i t-yezwaren, aṭas. Wigad am wigad-agi ur ttmettaten ara. Simi i tettiqdim la date n lmut-nsen, simi i d-ttyayen. Nekkni nesɛa tura un devoir de mémoire. Mi ara tafeḍ yabed am wigad-agi ttruḥun ar leḥbus i wakken ad d-skefyen ayen yettwafren, ayen i ilaq ad d-iban. Mi ara tafeḍ yabed zemren ad xedmen ayen iweqmen, xedmet-t. Iqbayliyen zemren. Ayen d-iqqimen deg-neɣ yezmer ad ibedd. Kasin aɣ inaǧi ass-agi. D message kan akka d afessas. D tasedda i d-ittaǧǧan izem. Tanemmirt. Ihi ameslay-nni. Ɛeggeḍ, ɛeggeḍ. Mselxir fell-awen. Alors, isem-iw Megduda. Asmi di tmurt? Alors, nekki luleɣ ttwarebbaɣ di Lezzayer, di Alger, mais nekkni n Bgayet, taddart-nneɣ isem-is Tizi Ɛelwan. Nekkini n At Ɛebbas, lɛerc n At Ɛebbas. Alors, Meɛṭub Lwennas ssneɣ-t exactement avec s weltma tameqqrant yugaren s useggas. Ṣṣbeḥ tameddit ad tcennu leɣna n Meɛṭub, tgan s Meɛṭub, tesker-d s Meɛṭub. Imir-nni ur fhimeɣ ara d acu i d awal-is, vraiment ur fhimeɣ ara. Alammi wwḍeɣ ɣer l'université, i fehmeɣ exactement acu i d-yeqqar. I ẓriɣ belli tek d ṣṣeḥ, nekkni s Leqbayel. On est vraiment mačči am Aɛraben, am wid i iheddren taɛrabt, neɣ am wid i yettarran iman-nsen d Aɛraben. Alors, asmi d-usiɣ ɣer tmurt-agi, vraiment walaɣ s wallen-iw. Xaṭer nekkni di Alger, ur tettferriqeḍ ara leɛbad. Mi d-newweḍ ɣer dagi, walaɣ vraiment, nekkni d Waɛraben ur nxeddem ara les choses kif kif. Vraiment, on est différents. Mi ara zeɛma nebɣa nexdem lḥefla-agi gar-aneɣ, nxeddem-itt. Ça, c'est les éléments de base. Même leɛwayed-nneɣ n quotidien mačči kif kif. Alors, vraiment, ad irḥem Rebbi, ma d-yeqqaren leɛbad belli tek mačči d ineslem. Mais Allah ɣaleb, nekkni qqar ad irḥem Rebbi, ad s-yeldi Rebbi tiwwura. Yerna asmi ara nemmet, parce que nettamen s laxert, ad nemlil yid-s. Nekkni j'aimerais bien être avec lui. Ad nemlil yid-s, ncallah. U ncallah akk Leqbayel belli tek ad rren deg wulawen-nsen taqbaylit. Ncallah ad Azul fell-awen, tanemmirt-nwen akk imi d-tusam. Bon, nekkini, la génération de Lwennas Meɛtub, ad d-iniɣ akkagi, xaṭer d netta i d aɣ-yeldin allen, d netta i d aɣ-yesseɣren, lakul n Lezzayer ur d aɣ-tesseɣer ara, malheureusement. Ur ɣ-temli ara tidet ɣef umezruy-nneɣ, ɣef tmeslayt-nneɣ, ɣef tmurt-nneɣ. Rran-aɣ d aɛraben ur nelli d aɛraben. Wid iẓran tmurt-nni bɣan ad ten-rren d aɛraben. Bon, maɛlic, mais heureusement akken qqaren, llan yergazen, llant tlawin. Tilawin tiyemmatin-nneɣ, uma nessiweḍ, tigad yemmuten ad s-nessiweḍ ṛṛeḥma, tigad yeddren ad s-nini tajmilt-nneɣ d tameqqrant, s yis-sent i neṭṭef tameslayt-nneɣ, i neṭṭef di laṣel-nneɣ. Ad s-nini daɣen tanemmirt i yergazen n tmurt n Leqbayel yennuɣen, iḥurben ɣef tmeslayt-nneɣ, ɣef laṣel-nneɣ. Lwennas d ayen yexdem ad d-icehden fell-as. Mačči nekkni, bien sûr, ad d-neched fell-as, mais ayen d-yenna, ayen yexdem, ad d-iched fell-as akter. Bɣiɣ ad d-iniɣ yiwen n wawal nekk iqerḥ-iyi aṭas, aṭas. Leɛwam-agi ineggura, yuɣal Lwennas, c'est comme si zik ugin-t akk. Zik d akafriw, ur yettuẓum ara, mačči d ineslem. C'est un anti, il n'est pas nationaliste. Ḥaren acu ad snulfun fell-as. Tura, bɣan ad t-rren d ineslem, xas ur yelli ara d ineslem, bɣan ad t-rren d aɛrab. Qrib ad aɣ-inin tura Lwennas-agi d aɛrab. D'ailleurs, yumayen-agi sliɣ i yiwen d aqbayli, malheur d aqbayli. Malheureusement, ɣran yayda tura, ssawḍen ad k-qqaren Lwennas, tuɣac n Lwennas, c'est une dimension arabe. Lwennas yettɣennin ɣef teqbaylit, yettɣennin ɣef laṣel, yettɣennin ɣef tmaziɣt. Yenna-yak tuɣac-is, c'est une dimension arabe. Qelbet-iyi-d yiwet taɣect n Lwennas yesɛan une dimension arabe. Akken i s-yenna, fket-iyi-d, non, fket-iyi-d yiwet taɣect yesɛan une dimension arabe, ad wen-d-fkeɣ adfel yeḥman. Netta yenna-t-id dans un autre sens, nekk aql-i nniɣ-awen-t-id dans le sens qqaren. Anda akken i iɣenna taɣect-nni, ay itbir n Ccam, belli k Lwennas yesɛa une dimension arabe. Amek Lwennas iɣennan ɣef les soldats n Lezzayer, iceggeɛ Bumedyen en 73 ad nnaɣen, mmuten dinna bac ad ḥerren, ad nnaɣen udayen pour libérer le canal de Suez de l'Égypte, yuɣal Lwennas yesɛa une dimension arabe. Eh ben, zma yella l'internet, ad ɣ-d-ttawḍen lexbarat, eh ben, tant mieux d'ailleurs, c'est pas vrai, Lwennas n'a pas de dimension arabe. La dimension n Lwennas, elle est typiquement berbère, kabyle, d tamaziɣt, d tazzayrit, point final. Ni dimension arabe, ni dimension religieuse, ni musulmane, ni islamique, akken i k-ihwa semmi-yas, dimension berbère et kabyle, point à la ligne, et algérienne aussi. Asmi yella, même nettat, ayen i t-iceɣben d tamezwarut d'ailleurs, d taqbaylit i t-iceɣben d tamezwarut d'ailleurs, ɣef teqbaylit i yemmut, immut ɣef izerfan n umdan, immut ɣef teqbaylit. D ayagi i f yemmut Lwennas. Alors, s'il vous plaît, ad sen-iniɣ i les journaux-agi iheddren tura, ad s-ttaken une dimension nniḍen i Lwennas. Imusnawen-agi de la dernière, les militants de la dernière minute, ad s-ttaken une dimension nniḍen i Lwennas. C'est faux. Lwennas d aqbayli, ilul d aqbayli, yemmut d aqbayli. Point à la ligne. Tanemmirt-nwen.